Selamat pagi man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta guna ngikuti kebaktin i bas minggu enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda ngikuti kebaktin i GBKP Depok Lenteng Agung enda, ikataken kami mejuah-juah keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, banci kari sinen momo i bas WA grupta. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa man banta. Sipesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersuraklah. Haleluya! Perpulungen, alu mehamat tedis kita kerina, rende kita i bas Kidung Jemaat nomor 1, siendeken kari ayat 1 ras 2. Haleluya, pujilah. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina, i bas gelar Yesus Kristus si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Masmur 98 ayat si peempatken. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat 1 ras si peduaken. Mari surak muji Tuhan. Perpulungen enggo banci kam kundul. Bengket kita ku bas acara si pelimaken kinata kegeluhen manusia si ogeken secara responsoria. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben. Erkiteken lupa kami nandangi padan ras keleng atendu, megati pe ernalem kami man gegeh ras pe pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta Kidung Jemaat nomor 27 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen ipindo kami guna tedis. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteru ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Matius 5 ayat 4 seh 5. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 423 ayat 1 ras si peduaken, Kam nebusi aku, Tuhan. Kam nebusi banci kam kundul. Gundari seh kita ku bas acara nehken Kata Dibata, ngoge Kata Dibata i bas bagin si pemena, ibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh 21. Epesus 5 ayat 15 seh 21, enda iogeken kami secara tunggal, kam kerina perpulungen ngogekenca i bas ukurndu sekala-sekala. Epesus 5 ayat 15 seh 21, bagenda nina Kata Dibata. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk iban anggur, sabap si e encedaken man bandu. Tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem pengataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari kita berdoa untuk pemberitaan firman Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mau mendekatkan diri kami kepada-Mu, ya Allah. Serta kami telah siap sedia mendengarkan firman Tuhan. Biarlah kuasa Roh Kudus berbicara kepada kami, menguduskan hati dan diri kami, agar kami mampu mendengar dan mengertikan akan kebenaran firman Tuhan. Berkati hamba-Mu yang Kau pakai untuk memberitakan firman-Mu saat ini, ya Bapa. Berfirmanlah karena kami siap mendengar. Di dalam Kristus Yesus Juru Selamat kami berdoa. Amin. Pemberitaan firman Tuhan bagi kita pada minggu ini, mari kita buka Alkitab kita, Perjanjian Lama. Kita baca dalam bahasa Indonesia, 1 Tawarikh pasal 16. 1 Tawarikh 16, ayatnya yang ke-31 sampai 36. Kita baca secara responsoria. Biarlah langit bersukacita dan bumi bersorak-sorak. Biarlah orang berkata di antara bangsa-bangsa, "Tuhan itu Raja." Biarlah gemuruh laut serta isinya, biarlah beria-ria padang dan segala yang di atasnya. Maka pohon-pohon di hutan bersorak-sorai di hadapan Tuhan, sebab Ia datang untuk menghakimi bumi. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Dan katakanlah, "Selamatkanlah kami, ya Tuhan Allah, Penyelamat kami, dan kumpulkanlah dan lepaskanlah kami dari antara bangsa-bangsa, supaya kami bersyukur kepada nama-Mu yang kudus dan bermegah dalam puji-pujian kepada-Mu." Terpujilah Tuhan Allah Israel, dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Maka seluruh umat mengatakan, "Amin, pujilah Tuhan." Saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan Yesus, melalui pemberitaan firman Tuhan kepada kita di minggu ini, kita diajak bersorak bersukacitalah di hadapan Allah. Biasanya orang bersyukur, bersukacita karena dia merasa senang. Tuhan telah menyelamatkan dia. Tuhan telah memberikan berkat atas pekerjaan dan usahanya, dan terkhusus di dalam setiap hari ulang tahun. Dengan bertambahnya umur diberikan Tuhan, keluarga pribadi sangat bersukacita dan bersyukur. Memang cara manusia mengucap syukur kepada Tuhan beraneka ragam, bermacam-macam, berbeda-beda. Berbeda seseorang menerima bagaimana berkat Tuhan itu telah dinyatakan kepadanya, dan dia juga menyatakan syukurnya berbeda kepada Tuhan sebagai sumber segala berkat. Bersorak bersukacitalah karena kita telah mendapatkan kemenangan di dalam Kristus Yesus Juru Selamat. Tetapi sering juga manusia bertanya-tanya di dalam kehidupannya, "Apakah yang harus aku syukuri? Apakah yang harus aku nyatakan dengan rasa sukacita, sedangkan apa yang aku harapkan belum diberikan Tuhan kepadaku?" Saya pernah mempunyai pengalaman yang pertama sekali dulu di dalam pelayanan, yang saya sendiri kaget. Ada seorang ibu ditinggalkan suaminya meninggal. Pada minggu depannya dia memberikan persembahan syukur kepada Tuhan. Jemaat itu semua kaget. Kenapa ibu itu memberikan persembahan? Apa dia senang suaminya meninggal? Akhirnya ada yang bertanya kepada si ibu tadi dan dia menjawab, "Patutlah kami bersyukur kepada Tuhan karena Dia masih memberikan kekuatan, kesehatan kepada kami, walaupun kami telah ditinggalkan oleh Bapak terkasih di tengah-tengah keluarga kami." Inilah cara bersyukur yang luar biasa. Dan kita pun, saudara-saudaraku yang kekasih, setiap pagi seharusnya kita bersyukur, bersukacita, bersorak memuji Tuhan. Karena Tuhan masih memberikan nafas kehidupan baru. Tuhan masih memberikan kepada kita hari yang baru sebagai tanda kemenangan di dalam kita menjalani malam yang gelap. Artinya, bagi setiap kita orang percaya kepada Tuhan, bahwa segala sesuatu yang kita miliki, hidup kita, kesehatan kita, kekuatan kita, keberhasilan kita, Semuanya itu adalah berkat Tuhan, saudara-saudara. Bagi Dialah pujian dan kemuliaan karena Tuhan itu ada dan Dialah yang telah memberkati kehidupan kita. Minggu ini disebut Minggu Jubilate. Bersoraklah bagi Tuhan, pujilah dan muliakanlah nama-Nya. Melalui bacaan kita 1 Tawarikh, kalau kita mulai baca pasal 15 sampai 16, dan telah dituliskan juga di dalam Mazmur 104 dan Mazmur 105, di mana Raja Daud dan umat Israel diajak bersyukur, memuji, memuliakan Tuhan karena Allah telah memberikan kemenangan kepada mereka. Mereka menang melawan musuh-musuhnya bukan karena mereka kuat, bukan karena Raja Daud gagah, tetapi karena Allah hadir memberikan kemenangan kepada mereka. Sebagai tanda rasa syukur, Raja Daud membawa bangsa ini untuk memindahkan tabut perjanjian yang sudah bertahun-tahun, bahkan puluh tahun, telah ditempatkan di Kiryat Yearim karena kalah peperangan. Dan sekarang mau dipindahkan tabut Allah itu ke Yerusalem di kemah suci yang telah disiapkan oleh Daud. Tabut Allah sebagai simbol tanda kehadiran Allah atas umat-Nya, di mana Tuhan Allah telah membebaskan mereka dari Mesir dan sepanjang perjalanan di padang gurun juga tetap didampingi dengan tabut Allah di tengah-tengah perjalanan umat-Nya. Apa yang terjadi, saudara? Bahwa Allah itu hadir sampai di tanah Kanaan, mereka tidak kekurangan apa-apa selama 40 tahun, saudara. Dia tidak menanam, tapi menuai setiap hari. Bajunya selama 40 tahun tidak pernah diganti, tapi tidak pernah mereka beli baju, tapi tidak pernah robek. Inilah mujizat penyertaan Tuhan di dalam kehidupan umat-Nya. Kalau kita baca Ulangan 8 ayat 14 sampai 16. Saudara-saudaraku yang kekasih, sungguh Allah itu hadir di tengah-tengah umat-Nya yang percaya, sampai umat itu dihantarkan memasuki tanah perjanjian yang telah dijanjikan-Nya kepada Abraham dan keturunannya. Hal itulah yang diingat Raja Daud. Bersama umat Israel, Allah itu adalah Raja yang sungguh mulia dan ajaib kuasa-Nya, yang patut dipuji dan muliakan. Dan tabut Allah itu patut dipindahkan ke kota Yerusalem, yang akhirnya disebut kota Daud. Saudara-saudara yang kekasih, benar-benar Daud pemimpin yang dipimpin oleh Allah, saudara. Kemenangannya sungguh karena kemenangan yang diberikan oleh Tuhan kepadanya. Daud menempatkan Tuhan Allah adalah Raja yang bijaksana, yang tidak pernah gagal. Patutlah disyukuri, Daud katakan. Karena Allah itu Raja kita. Bernyanyilah bagi Tuhan dan percayakanlah segala perbuatan-Nya yang ajaib. Berilah kemuliaan bagi nama-Nya dan bawalah persembahan syukur kepada-Nya. Dan beribadahlah kepada-Nya masuk menghadap sujud, berhimpun di hadapan-Nya penuh kekudusan. Saudara-saudara yang kekasih, biarlah langit ikut bersukacita dan bumi bersorak-sorai dan mengaku bahwa Tuhan itu Raja. Hidup kita adalah juga di bawah ketetapan Allah. Sebagaimana Daud melibatkan banyak orang memindahkan tabut Allah itu ke Yerusalem, ditempatkan di tempat kemah suci, dan dia katakan, segalanya harus dilaksanakan sesuai dengan perintah Tuhan. Yang mengangkat tabut itu hanya orang Lewi saja. Dan harus diiringi dengan alat-alat pujian untuk memuliakan nama Tuhan. Jadi dia tetapkan di situ bahwa beragama itu adalah bukan sikap pribadi, saudara. Tapi sifat persekutuan, kebersamaan, dan menghayati persekutuan itu bersama dengan Allah yang hidup. Karena Allah hadir dan berbuat perkara-perkara besar atas umat-Nya. Dan sebagai ucapan syukur, Daud mengajak umat Israel, "Bawalah persembahan syukur, bawalah persembahan korban bakaran di atas mezbah korban seperti yang tertulis dalam Taurat." Dilaksanakan di dalam bacaan kita tadi, 1 Tawarikh 16 ayat 39 sampai 42. Sidang jemaat yang kekasih, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Katakanlah, "Selamatkanlah kami, ya Allah, penyelamat kami." Karena kami percaya penyertaan Allah yang penuh kasih setia, penyertaan Allah yang benar-benar patut kami beritakan di dalam kehidupan kami, bukan hanya penyertaan Tuhan di tengah-tengah kehidupan umat-Nya di masa lalu, tapi juga penyertaan Tuhan itu di tengah-tengah umat-Nya pada masa kini dan sampai selama-lamanya. Yesus telah berjanji dalam Matius 28 ayat 20, "Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Percayakah saudara? Dan Yesus juga pernah mengatakan, "Sebab di mana dua atau tiga orang berkumpul dalam nama-Ku, di situ Aku ada di tengah-tengah mereka." Jadi, biarpun kita beribadah hanya dua tiga orang di rumah kita masing-masing, di sana juga Tuhan Yesus hadir beserta kita. Saudara-saudara, Rasul Paulus di dalam pembacaan kita yang pertama, Efesus 5 ayat 16 sampai 20, juga mengingatkan kita, "Pergunakanlah waktu dengan baik, karena hari-hari itu jahat." Kenapa dikatakan hari-hari itu jahat? Karena kalau kita bekerja pagi hari, tidak akan ditunggunya selesai, baru ada datang malam hari. Itu maka dikatakan jahat. Tidak ditunggunya kita menjalani perjalanan kita sampai kita tiba ke tempat tujuan dengan selamat dan masih siang. Tetapi dia tetap berjalan. Karena itu Paulus katakan, "Pergunakanlah waktumu, pergunakanlah hari-harimu dengan baik untuk memuliakan, memuji Tuhan. Dan ucapkanlah syukur senantiasa atas segala sesuatu yang Tuhan berikan kepadamu." Ayat 20. Saudara-saudara, sepatutnyalah kita belajar seperti Raja Daud, menempatkan Allah itu adalah Raja di dalam segala kehidupan kita, dan jadikanlah Allah itu sebagai pemimpin di dalam kehidupan kita, di dalam menghadapi segala tantangan hidup ini. Pasti kita menang. Karena Tuhan akan tetap beserta kita dan memberikan kemenangan itu kepada orang yang percaya. Walaupun virus COVID-19 makin meluas di Indonesia, yang tadinya mulai dari Depok tiga orang, tapi telah sembuh. Tapi sekarang hampir seluruh provinsi di Indonesia telah tertular COVID-19. Dan kesaksian orang yang pernah dirawat, dia katakan dua kali sakit. Kita sudah sakit, keluarga pun tidak bisa menjenguk kita, teman-teman pun tidak bisa menjenguk kita. Betapa sakitnya, dia bilang. Jadi marilah saudara, di rumah saja. Beribadah kita di rumah, bekerja kita di rumah, anak-anak sekolah di rumah, ibadah setiap hari kita bangun di rumah, berdoa kita di rumah. Puji dan muliakan Tuhan setiap hari agar kita tidak bosan tinggal di rumah. Tinggal di rumah berarti tetap kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Kalau boleh, setiap hari, pagi dan sore, kita buat ibadah keluarga kita. Bangun persekutuan kasih di tengah-tengah keluarga kita. Karena lebih baik mencegah daripada mengobati. Berdoalah saudaraku, katakanlah, "Tuhan adalah Rajaku, selamatkanlah kami, selamatkanlah keluargaku, selamatkanlah bangsaku." Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Ya Allah, Tuhan Raja kami, kami percaya oleh karena penyertaan Tuhan, kehidupan kami sampai pada hari ini, kami masih dapat mensyukuri betapa besar kuasa Allah menghantarkan kami, menghantarkan keluarga kami, menghantarkan jemaat kami di hari Minggu yang kudus ini. Sungguh-sungguh Minggu Jubilate, memuji, bersorak, memuliakan Tuhan. Itulah yang kami nyatakan. Walaupun kami beribadah di rumah kami masing-masing, tapi Tuhan telah berfirman, "Di mana kami ada dua tiga orang yang berkumpul di dalam nama Tuhan, Tuhan hadir di tengah-tengah kami." Sapa kami melalui kuasa Roh Kudus, agar kami sungguh-sungguh dapat beribadah dengan tulus, memuji, memuliakan nama Tuhan. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Jemaat, kami sambut untuk bangkit berdiri. Kita bersama-sama mengucapkan pengakuan iman sebagai orang percaya. Aku tek man Dibata, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit doni, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngkenaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Sisehken persembahenta. Sikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah sibegiken Kata Dibata kerna persembahen. Masmur 100 ayat 2 nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah." Tupung sehken persembahen rende kita, Kitab Ende-enden 385 si pemena saja. Ras kita bengket ku bas pertoton syafaat. Ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Dibata Bapa, i bas Yesus si enggo ngkelini kami. I bas erbage-bage perdalanen nggeluh si enggo ibentasi kami. Tek kami Tuhan campur tan, si mereken man kami kemenangen, seh ku bas wari enda pe banci ka kami ersembah muji Tuhan i tengah-tengah ibadah perminggun kami. O Dibata Bapa kami, pakekenlah kami tole jadi alatNdu, guna membangun kegeluhen manusia i bas doni enda, gelah arah pelayanen kami, arah pelayanen gerejaNdu ertambah-tambah kalak si ngaloken Yesus sebagai Juru Selamat, ras ngakuken maka Tuhan Dibata kap Raja si tuhu-tuhu. Enggo ibaba kami persembahen pengataken bujur kami ku adepenNdu, o Bapa. Aloken pasu-pasu Kam, gelah persembahen enda pe jadi alat pelayanen guna meritaken Berita Si Meriah. Pasu-pasu Kam pe geluh kami, pendahin kami, usaha kami sekalak-sekalak. Gelah arah e pe, Tuhan, tambah tole ialoken kami berkat pasu-pasuNdu, gelah kami ka pe banci jadi pasu-pasu Tuhan nandangi kalak si deban. Ertoto kami, o Tuhan Dibata, nandangi gerejaNdu belang-belang doni enda. Pakeken ia, o Tuhan, lako membangun doni enda bagi sura-suraNdu. Lako nehken si mehuli si ngena ate Tuhan, terkhusus perpulungenNdu GBKP enda. Bage pe perpulungenNdu GBKP Depok Lenteng Agung. Pakeken kami kerina, o Tuhan Dibata, jadi membangun lingkungen kami, membangun manusia si ndeher ras kami, gelah banci kami radu ras muji ras mpemuliaken gelar Tuhan, sebab bagi kataNdu kap, cidahkenlah arah perbahanenNdu perbahanen si mehuli, guna pemuliaken Tuhan, gelah kalak si deban pe muji Tuhan. Tuhan Dibata Bapa kami, ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami. Pasu-pasu Kam presiden ras aparatna kerina, Tuhan. Pakeken Kam ia lako membangun bangsa kami enda menuju keselamaten kinirasadan si paguh. Bage pe i bas situasi pandemi COVID-19 enda, gelah pemerentah kami pe ngasup ia natap ku tengah-tengah masyarakat kami si berkekurangen erkiteken la banci erdahin bagi biasana. Bere Tuhan ukur gelah pemerintah kami tingkat tertinggi seh terendah ngasup ia pepaler pasu-pasu si enggo lit e, lako nampati kalak si membutuhken, si kekurangen. Tek kami, Bapa, pemasu-masuNdu tetap maler nandangi bangsa kami, maka pedas ka pulih situasi ekonomi bangsa kami enda. Bage pe nandangi kerina aparat i garis depan, termasuk perawat ras dokter i bas merawat mengatasi pandemi COVID-19. Kam si ngkelini ia, Bapa, pakeken kami ia jadi alat si luar biasa, lako pepalem si enggo rawat, bage pe si paksa isolasi i rumah. Tek kami, Bapa, keajaipen lit i bas Tuhan paksa enda pe. Cidahken tole mujisatNdu si mbelin e, Tuhan, gelah korona e pedas ngadi i tengah-tengah bangsa kami bage pe tengah-tengah doni enda nari. O Tuhan, ku Kam endesken kami geluh kami, jabu kami, ning kami, o Tuhan, selamatken kami i bas Kristus Yesus. Amin. Mari seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mulahi manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kemerdekan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinibisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap erteguh. Lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta, Kidung Jemaat 350, 1 ras 2. Kita paksa tedis ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasu Dibata. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ibadahta enggo erdalan alu mehuli, mari ras kita masuk ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.